Já, herri, ég er hérna á bílastæðinu við N1 upp í Ártúnsbrekku. Nú ætla ég að leggja stað í smá ævintýri. Ég er að leggja stað héðan á nýrónum, rafmagnsbílnum og ætla að fara hringinn í kringum landið. Einn. Það prófa að sofa í bílnum, prófa hleðslu infrastruktúrin í kringum hringveginn. Það er eitthvað sem er búið að dreifum sinni í fékk bílinn að komast að því hversu auðvelt er í alvöru að ferðast landið allavega eftir hringveginum á rafmagnsbíl. Nægja að hlaða. Það er komið nóg af stöðum til að hlaða át allt. Spurningin eru of margir á ferðinni aðrir til að gera þetta auðvelt? Við sjáum til. Ég ætla allavega að leggja í hann. Ég ætla að gista 2 nætur á leiðinni, vera 3 daga. Ég er enda að leggja það frekar seint núna. Klukkan er orðin 2:30. Ég ætla að fara réttsælis, þannig ég stefni norður meðfram vesturströndinni. Ég ætla upprunalega að fara rangsælis og keyra austur-suðurströndina. En veðurspáin er bara ekki nógu spennandi fyrir dagana til þess að passi þannig. Þannig að ég ákvað að fara réttsælis og vonandi fá betra veður á leiðinni. Ég ætla að keyra frá Keflavík, þannig að batterið er í einhverjum 89% hjá mér. Gerir ráð fyrir einhverjum 369 km af range. Við keyrum allavega af stað, hvort sem við hlöðum í Borgarfirði eða Borgarnesi eða annars staðar, kemur bara ljós. En ég ætla allavega bara að hafa gaman að þessu, stoppa sem ég langar til að stoppa, skoða hluti á leiðinni og þau komum bara með í ferð. Dagur 1 leggjum við af stað hringinn landið á rafmagnsbílnum. Það byrjar allt í einhverju rigningamuggu hjá okkur hérna á höfuðborgarsvæðinu en mér sýnist spáin vera betri og það að birta til á Vesturlandinu. Við ætla að vonum það. Burt sér frá því þá bara höfum við gaman að þessu. Það samt 15-16 stiga hiti úti núna og það hefur áhrif á batterið á bílnum. Þannig að ég er búinn að vera síðustu daga, því að búið að vera mjög kalt í sumar en síðustu daga er ég búinn að sjá batterið alltaf meta sem tekst að vel yfir 430 km svo þegar það er fullhlaðið. Þannig að það veit að gott, vorust þess að verið bara haldist. Við ætlum að bruna stað núna og stefnum upp í Borgarnes og metum stöðuna þar. Já, líðan í Borgarnesi. Ennþá 313 km eftir á mælinum og meðaleyðslan er bara í 13 sem er mjög gott. En þannig ég ætla að halda áfram. Það stoppa þetta bara aðeins, hoppa inn í Netto, grípa með smá sódavatn. Svo höldum við áfram. Hérna er reyndar hleðslustöð líka við Netto. Er þetta, já, Ísorka, ok. Það er svona note to self heldur en eitthvað annað. Ég var að keyra fram hjá Baulunni. Sá að þar voru hleðslustöðvar frá ON. Gott að vita. Það maður komin inn í Hrútafjörð yfir Holtavörðheiðina en maður er tæknilega sér komin á Norðurlandi held ég. Ég er alveg að koma á Staðarskála. Ég ætla að bruna fram hjá honum og halda áfram upp í, heitir ekki Víðigerði. Þar sem að svona rafbílasamfélagi segir að maður eigi að stoppa og hlaða og fá sér kótilettu. Ég held ég fá mér reyndar ekki kótilettu, ég er pakksattur en þá. En ég ætla allavega að halda áfram. Það eru 50 km cirka í Víðigerði, tæpir 216 á mælinum hjá mér eftir á batteríinu. Þannig að þetta á ekki neitt mál. Ég ætla að bruna þangað og fara þangað sem rafbílasamfélagi mælir manni að fara til að hlaða. Jæja, þá er ég komin í blíðuna í Víðigerðinu. Það er reyndar sól og fallegt og svona. Náðast engin samband. Hér var akkurat að losna pláss fyrir mig. Segir reyndar að taka hálftíma að hlaða upp í 80. Ég er dottinn eitthvað niður fyrir 40%. En ég held að hleðslan það eigi eftir að dúkka þessu. Það er spottið ennþá eftir á Akureyri. Þannig að klæðum betur. Þetta tók hálftíma. Þannig að ég hlóð bara rúmlega 50 kW. Ég þarf að komast að hversum það er. Látum við sjá hvað það kostaði. Hérna er kvittunin. Orka náttúrunnar. Fékk hann þessi pósti 1368 krónur, 1368 krónur, einingaverð 41, ég ætla með einhvern afslátt, 26,3 kWh sem ég bætti á virðistra. Ok, heyrðu, ég ætla að halda áfram.
síðasti leggurinn. Það eru 100 kilometrar eftir á Akureyri. Ég orðinn svolítið þreyttur, ég verð að viðurkenna það. Ég búinn að vera, klukkan er 7:30, þannig að ég að gera ráð fyrir að koma einhvern 8:30 inn á Akureyri, drífa mig og grípa mér eitthvað að borða. Og já, svo sjáum við bara hvað setur. Ég tapar svolítið tíma á því að vera þarna kvöldið, en af því ég orðinn frekar þreyttur, sko. Já, við sjáum til. Það hætti þessu þvaðri. Ég bara þvaðra til mér leiðist. Það er skrítið að vera svona einn í bílnum. Ég er einn eitthvað að þvælast og veit að maður sé að þvælast í 2 daga í viðbót. Það er svolítið furðuleg tilfinning. Já, herru, áfram veginn. Við stefnum á Akureyri. Bíllinn kominn í hleðslu hérna inni á Glerártorgi. Fékk ekki pláss. Ég var að renna í stæði hérna inni við Hof sem er hérna niðri við strandgötuna. En það var akkurat bíll að renna í það stæði á undan mér. En kom þessu loksins í gang, þetta var eitthvað svolítið vesen. Þetta nokkrar tilraunir og stöðin endurræsti sig og eitthvað. En eftir 44 mínútur þá á ég að vera fullhlaðinn, eða komin í 80%. En ég ætla að tölta bara niður í miðbæ, labba gegnum, þetta er bara steinsnar frá. Rölta inn í miðbæinn og komið kvöldmat. Ég er að hlaupum tilbaka hérna á Glerártorg því að bíllinn er búinn að hlaða, komin upp í 80%, þessi er búinn að hlaða eins og hraðhleðslan hliður hann, þannig að ekki vil ég skila hann eftir þarna í stöðinni óþörfu, sko, það er dónaskapur. En hann var að klára bara, ég er 100 metrar frá, þannig að þetta sleppur allt. Alveg að koma tilbaka. Ég held að ég renni núna bara upp í, sko, upp á tjaldsvæði og komi bara fyrir og vakni snemma í fyrramálið. Ég held að það sé planið í dag. Kvöld.